Хомоҕой тыллаах Суотту бастакы поэтессата, чабырҕахсыт, саха сиэрин үгэстэрин тарҕатааччы Екатерина Константиновна Местникова 1936 сыллаахха Хоро нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кини туһунан Багдарыын Сүлбэ бу курдук суруйан турар: Уус Алдан Суоттутугар олорор, былыргы олоҕу, үгэстэри үчүгэйдик билэр уонна ыпсаран онтун кэпсиир, айылҕаттан айдарыылаах киһи Екатерина Местникова санаатын хас биирдиибит болҕомтолоохтук ааҕара уонна халбаҥнаабаттык тутуһара буоллар, быһыыбыт-майгыбыт, ол аата олохпут бүтүннүүтэ даҕаны биллэ-көстө тупсуох этэ. Екатерина Константиновна хоһоонноро киһи дууһатын таарыйар ураты тыллаахтар. Чабырҕахтара бэриллэр теманы сытыы тылынан чопчу арыйар аналлаахтар. Кини суруйуулара киһи ис туругун ааҕааччыга итэҕэтиилээхтик тиэрдэллэр. Оҕолорго анаабыт хоһоонноро, чабырҕахтара ис киирбэхтэр. Оҕо уонна төрөппүт сыһыанын иэйиилээхтик тиэрдэллэр. Оҕо үөрэтэригэр табыгастаахтар, уу сахалыы тыллаахтар. Екатерина Константиновна суруйууларыгар уһулуччу миэстэни киһи уонна айылҕа тиэмэтэ ылар. Айылҕаны ойуулуур хоһоонноро, чабырҕахтара төрөөбүт дойдуга кини маанылаах айылҕатыгар тапталы, сүгүрүйүүнү үөскэтэллэр. Екатерина Местникова утаһын чабырҕахсыттар бөлөхтөрүн тэрийбитэ. Төрөөбүт тылга тапталы иҥэрэр түбүктээх айар үлэтин биир хайысхатынан буолан, күн бүгүнүгэр диэри бэйэтин тула оҕолору, ыччаты, дьону түмэр. Кини оҕолорго аналлаах хоһооннорун хомуурунньугун умнуллан эрэр саха тылларын, сомоҕо домохторун быһаарар үлэлэрин, сиэргэ-туомҥа, төрөөбүт тылга, олоххо сыһыаннаах ыстатыйалары суруйан, айан-тутан хаалларбыта. Биир дойдулаахпыт Екатерина Местникова айымньыларын Суотту модельнай библиотекатын пуондатыттан ылар санааҕыҥ, ураты талааннаах киһи биһи Суоттубутугар олорон айан-тутан ааспытын билсиҥ.